Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Pink karmi dzisiaj kaczki. Cześć! Dziś karmiliśmy kaczki. Wszystkie popłynęły do Suli. O, wszystkie kaczki przypłynęły do niej. Przygotuj pokarm, Pink. Sypnij małą garstkę. Tyle wystarczy. Jeszcze chcecie? Proszę bardzo. Smacznego. Niam, niam. Smakuje kaczorkowi. Wówczas Flop kazał mi stać nieruchomo jak posąg i być cicho. Pamiętaj, Pink. Stój nieruchomo jak posąg. Zgoda. Nasypię mu jeszcze trochę ziarenek. Nagle nadleciała wielka gęś i zrobiła gęg, gęg. Patrz, jaka wielka kaczka! Pink, to nie jest kaczka, to gęś. Ona wszystko zje sama. To prawda. Zachowuje się, jakby to wszystko było dla niej. Niegrzeczna gęś. Odejdź stąd. Flop! Flop zrobił... I gęś poleciała sobie. Jeżeli będziecie stać cicho i nieruchomo jak posąg, wtedy kaczki do was przypłyną. Stójmy jak posąg. Chodź, kaczorku. Dam ci pyszne ziarenka. O, tak jak posągi. Ale to łaskocze. Brawo, mały króliczku. Pa, pa, kaczorku. Karmienie kaczek to wielka rzecz, Pink. I łaskocząca. Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Pink buduje wieżę z klocków. Cześć! Budowałem wieżę. Była już prawie tak wielka jak ja, a ja jestem duży. Czy jest już taka jak ja? Jest coraz wyższa. Wtedy Koko ją przewróciła. Byłem bardzo zły. Spójrz, Charlie. Charlie, patrz! Ojej. O, moja wieża. Jeszcze jej nie skończyłem. Była prawie taka duża jak ja. Dlatego zniszczyłem jej tęczę. Wtedy Koko się zezłościła. Hej, co ty narobiłeś, Pink? Zepsułeś moją tęczę. Tak się nie robi. Hej. Klocki służą do zabawy, a nie do walki. Budowałam tęczę. Tak, a ja budowałem wielką wieżę. No cóż, możecie budować razem. Nie można jednocześnie budować wieży i tęczy, Flop. Mamy za mało klocków. Możecie najpierw razem zbudować tęczę, a potem wieżę. Albo zbudować tęczową wieżę. Znakomity pomysł. A potem zrobiliśmy razem tęczową wieżę, a później ją zburzyliśmy. Było bardzo śmiesznie. Lubiłem moją dużą wieżę, lecz o wiele lepiej budowało mi się wspólnie z Koko. Wspólna zabawa to wielka rzecz, Pink. Bawmy się jeszcze! Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Pink biegnie na huśtawkę. Cześć! Bujałem się na huśtawce. Pando też chciał się pobujać. Kończ, Pink, moja kolej. Schodź już. Więc Flop wymyślił, że będziemy liczyć do 10 i zamieniać się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Zaraz będzie twoja kolej. Cierpliwości. 9, 10! Ale Pando leciał bardzo powoli i to mnie zdenerwowało. Pando, zejdź już z huśtawki! 9! 9? Coś wyjątkowo długo liczysz. Daj się pobujać bingowi. 9. I co jest potem? 9,5. Więc podbiegłem pod samą huśtawkę, żeby ją zatrzymać, ale wtedy uderzyła mnie. Bam! Trochę mnie bolało. Pink, ostrożnie! O, Pink! Ojej! Przepraszam, Pink. Stópki masz całe? Tak. Nóżki masz całe? Tak. Kolanka całe? Tak. Łapki całe? Tak. Pupa cała? Tak. A plecy cię nie bolą? Ani brzuszek? Nie. No, całe szczęście. Nie zrobiłem tego specjalnie. Nie mogłem się zatrzymać. Biedny Pink. Czemu podszedłeś pod huśtawkę? Bo od dawna to była już moja kolej, żeby się pobujać. O tak, to prawda. Ale huśtawka potrzebuje czasu, żeby się zatrzymać. Tak. Pando nie mógł sprawić, żeby huśtawka nagle stanęła. Potem razem bawiliśmy się, a Pando huśtał mnie bardzo wysoko. Juhu! Jeśli ktoś buja się na huśtawce, nie podchodźcie blisko. Zabawa na huśtawce to wielka rzecz, Pink. Twoja kolej! Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Pink znalazł coś w swoim pokoju. Znalazłem balonik i Flop nadmuchał mi go. Bawiliśmy się nim w różne gry. Cześć, baloniku! Spójrz, Flop, jaką mam dużą kupę! Tak, widzę. Potem zacząłem na nim skakać i balonikowi to się nie spodobało. I nagle pękł. Pink! Nic ci nie jest, Pink? Ale huk! Gdzie jest balonik? Od skakania na nim twój balonik pękł. Proszę. To nie jest mój balonik. Czy możesz go nadmuchać jeszcze raz? Już się nie da. Balonik pękł. Kiedy balon pęknie, nie da się go już nadmuchać, choćby się bardzo chciało. Dlatego schowałem go do papa pudełka. Tu będzie dobrze balonikowi. Będę tu zaglądał, kiedy zechcę. O, tak. Pa, pa, baloniku. Pa, pa, baloniku. Może go narysujesz, żeby pamiętać, jak kiedyś wyglądał. Tak. Narysuję go tutaj. I jeszcze buźka. Jaki miły uśmiech. Spójrz, Flop, jest moje autko i skacząca sałata. I flamaster pingwinek. No i mój balonik. Co on robi? Leci sobie hen wysoko. Jesteś gotowy, by odłożyć pudełko? Tak. Jesteś mądrym króliczkiem. Kiedy zepsuje się coś ulubionego, warto schować to do papa pudełka i tam trzymać, by o tym nie zapomnieć. Papa pudełko to wielka rzecz, Pink. Pa, pa. Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Pink niecierpliwie czeka na fajerwerki. Cześć! Chciałem zobaczyć, jak bardzo głośna rakieta robi... Nie! bardzo głośnym. Nie bój się, Flop. Możemy wyjść do ogrodu? Tam może być zbyt głośno, Pink. Sula i Ama. Sula założyła nauśniki, bo się bała hałasu. Nie lubię głośnych fajerwerków. Nauśniki ochronią mnie przed hałasem, Pink. Posłuchaj. Cicho, głośno. Cicho, głośno. Cicho, głośno. Podobają mi się. Są moje, Pink. Fajerwerki! Ja się nie bałem i wyszedłem do ogrodu. Ale wtedy bardzo głośna rakieta zrobiła BUM! Pink! Huk był tak straszny, że nawet ja się przeląkłem. O, biedny Pink. Powiedz im, niech już przestaną. To niemożliwe, Pink. Musimy jakoś to przetrwać. Już się nie bój, tutaj jest ciszej. Króliczek też potrzebuje nauszników. Ta może być głośna. Chyba mam pomysł. O, proszę. Ale cichutko się zrobiło! I jak? Lepiej? Co? Myślę, że bez porównania lepiej. O, tak. Fajerwerki strzelały, ale słyszałem je dużo ciszej. Fajerwerki to mimo wszystko wielka rzecz, Pink. Pod warunkiem, że są cichutkie.